Demek, sayğılı dostlar, devam etemiz. Biz canlı efirde sizler içün çalışamız ve memnüniyet ile sizge bir haberni aytmağa isteymiz. Studiyamızda musafirler, vade etkenimiz kibi, bugün Qaytarma milliy ansambliniñ vekilleri bizim studiyamızda bulunacaqlar ve niayet, biz de büyük quvançnen, işte, olarnı qabul ettik bizim studiyamızda ve tamam şimdi sizge bizim subetimizni taqdim etmege azırmız. Ebet, sayğılı dostlar, acayip insanlarnı, icatkâr insanlarnı bizim studiyamızğa davet ettik ve olarnı şimdi sizge taqdim etmege isteymiz. Bizim studiyamızda Ferat ağa Memetov, Haytarma ansambliniñ bediy reberi, Qırımda nam qazanğan artist ve bundan da ğayrı Haytarma ansambliniñ solistleri ve Qırımda nam qazanğan artistler Raif ağa Aliyev ve Seyithalil ağa Appazov. Selâm aleyküm, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Allah razı olsun. Nasılsıñız, keyfleriñiz güzelmi? Allahğa şükür. Sabañız güzelmi başlandı? Sabamız pek güzel başlandı. Bilesiñ, sizge mında kelip yetkence açıq, ne deyim sizge? Probka. Probkalar şeerde yani. Kelip, kelip yettik. Amma, Allağa şükür, pek güzel. Ferat ağa, birinci sualimiz sizge olacaq. Qaytarma ansambliniñ işleri şimdi nasıl? Gastroller ayatı, umumen bütün hadimleri. Birinciden hayırlamağa ister edik ki, demleri yubileyni qayd ettiñiz. Evet. Hayırlı olsun deymiz. Sağ oluñız. Biz yubileyniñ başın açtıq. Soñra, Alla qısmet etse, dekabr ayında Aqmescit şeerinde büyük azırlıq köremiz. Balaban bir kontsert yapmağa isteymiz, yañı programma. Bütün deñiştirmege, güzel olmaq kerek. Ondan mesele. Şimdi, demek, Qaytarma ansambliniñ faal azırlıqlar kete, er kes çalışa ve azırlana. Bugün çalışmasañ da olmay, er kün çalışmaq kerek, artistlerde Allanıñ kününe repetitsiyalar olmaq kerek, professionalnoye masterstvo deyler. Ya onsız olmaz, bilesiñ, onı bir kün almasañ, olmay. Demek, bu sport kibi, er kün onen oğraşmaq kerektir. Ebet, ebet. Pek güzel. Bir artist aytqan kibi, şimdi adını hatırlamayım, lâkin o ayttı, Eger men bir kere çalmasam, farqını özüm eşitem. Lâkin eger eki kün çalmasam, endi meni diñleyiciler de eşiter. Pek doğru, pek doğru. Raif bey, Seythalil bey, aslında Qaytarma ansambli siziñ ayatıñızda nasıl yerde turmaqta? Ne vaqıt, nasıl zamandan başlap şu ansamblde çalışasıñız? Azçıq bizge tarif etiñiz. Bilesiñizmi, elbette, bu Haytarma ansambline biz 89 seneden berli çalışamız, keldik. Rametli Fevzi ağa Belâlov o teklif etti bizlerni Haytarmağa. Ana o vaqıttan berli çalışıp soñ Remzi Bakal oldı. Olar biz içün pek-pek yaqın insanlar edi, ebet. Ana o vaqıttan berli 30 yıl oldı Haytarma ansamblinde biz çalışqanımız. Bu bir ekinci eviñde olıp da qaldı. Ebet, çoq deñişmeler oldı, ebette. O adamlar endi yoq. O vaqıtta, bilesizmi, çoq aqlımızğa da kele o Fevzi Bilâlov olğan vaqıtları, Remziye Bakkal, Rustem Memetov, Gülzar Bekirova, Gülsüm Tamaq, Ferat mına ansamblimizde aqiqattan artistler edi. Elbette, şimdi de balaban aytman kibi deñişmelik oldı, ne olsa da. Bugün de bugün yaş qoşulalar, talantlı halqımız bek. Elbette, mına. Çalışamız. Alla şükür. Tırışamız. Yavaş yavaş çalışamız da, mına beraber epimiz. Yaş qıçıqlar keldi, yaş balalar keldi. Nu. Siz hatırlaysıñız öz ilk çıqışını Qaytarma ansambli erkânında? Koneçno hatırlayım. Azçıq da bizge tarif etiñiz, nasıl edi? Mına biz beraber, beraber ekimiz beraber ayıpten keldik Qaytarmağa. Beraber çalışamız uje 30 Yani yıldan beri. debüt da beraber keçirdiñiz. E, bütün ömürimiz beraber, mına Raip ekimiz. Maşallah, maşallah. Mına Ferat dostumızdan beraber. Maşallah. Aslında hatırlaysıñız, ne zamanları ilk kere tamam bu çalğı aletini seçtiñiz, balalığı olsunmı, ya da bu endi, endi özüni büyük duyğan vaqtında oldı, nasıl bu edi? Mende Balalıqtan babam çalğıcı edi, qartbabam çalğıcı edi. Onıñ içün bizim tilinde aytqanday qındaqta olğanda o vaqıttan başladım desem, ebet, ebet, ana, dareden başlay edi bizim vaqtında, dareden başladım, akkordeon başladım, no, trubanı, asıl truba dep bek aves edim, ana. Oğa köre trubacı. Aslında, trubanı çalmaq pek qıyın dep aytalar, başqa çalğı aletlerge köre pek qıyın bir alet Bu deyler. üfürme aletten, ebet, sayıla truba aleti qıyın, fiziçeskiy de qıyın. Oğa trubacı aqıllı olmaq kerek, pek onı prosto alıp. Men orkestrlerde çalıştım, ebette, voyennoy orkestrlerde vospittannik, mız vospittannik oldım, yahşı-yahşı çalğıcılardan. Bugünden bugün mına mında Dima Kuçmiy bar, ana olardan, Moskvada Başmetn orkestrinde çalışa Murat Muhiddinov trubacı, öyle çalğıcılardan ebet bir şanslı adam oldım desem olacaq bu instrument üstünde yahşı-yahşı çalğıcılarnı körip Evet, çalıştım. atta bazı çalğıcılar aytalar, olar trubanı ögrenmege başlaylar, soñ qıyın olğanı sebebinden başqa çalğı aletke keçeler. Celâl ağa, siz hatırlaysıñız, ne içündir Men tamam de bu çalğı alet? yaşlığımdan, men, men de yaşlığımdan balalıqta men anam-babam rahmetliler çalğıcı degil ediler. Men özüm istedim ögrenmege, başladım çalmağa, soñ toylar çaldım, yahşı muzıkantlardan çaldım, Enver ağa Şerfedinov, soñ Cafer ağa bar edi klarnetist, Raifniñ babası İzet. Maşallah, maşallah. Ferat ağa, endi yaş nesil aqqında da laf yürsettik azçıq. Demek, yaş nesil şimdi siziñ taqımıñızğa qoşula. Biz de sanalarda bunı köremiz. Endi, Alla şükür, böyle tecribeli de ustalarıñız bar. Mına bu işbirlik, yani yaş nesil arasında ve tecribeleri, tecribeli çalğıcılar arasında nasıl keçemi? Ansambl evel zamandan birinci ansambl bolğan soñ, eñ talantliy adamlar bu ansamblge kelgenler. Endi çoq sözleri rusça da qoşular, traditsiyasına köre, professionallıqına köre, şimdi de yaşlar kelse, ayrı-ayrı baqıp alamız. Opaznan, keldim, alayıq demeymiz. Sıfatçığı dülber olsun, sana dülber adam begene, professional taraftan Çalışmağa bilgen soyları bolsun. 80 protsent almaştırğandırıq şimdi yañışlarnı, nemi. Episi mına Krasnodar tarafqa gastrolge bardı. 80 protsent. Episi dostoyno oynap, yırlap, nu, samıy lutşiy pohvalu zritelâ, aplodismentlerini toldurıp, çiçeklerini alıp qaytıp keldik. Bir ne de bar, Ferat, ebet, şimdi bu aytmaq isteyim. Bir yardım da olsa bizge apparat meseleden, pek acınıqlı apparatımız, pek acınıqlı. Mına, lüboy çalışın kelseñ, vay, bu nasıl bundan çalasız dep bilmeyim. Ana, öyle azçıq bu aqsıyğan. Bu tarafı da bar, ebet, ebet, bu taraflar da bar, ebet. Evet, kerçekten de devlet ansambli olğan soñ, er şey keyfiyetli olmaq kerek, Ebet, değil mi? ebet, men de bellesem, ebet, birinci baqmaq kerek o şeylerni, ebet. O da bir, o da bir, bu savut olsa, menim savutım, o da bir, ebet, Yaramay apparatqa çıqsañ, o seni kötermek kerek. Adamlar da ağnaydı onı, mına deyneyler, evel zaman kelişe edi onıñ sesi. O taraflardan elbette yardım olsa. Şimdi zvuk slabıy deyler, onı da ağnaylar, cemaat. Elbette, o çıqara başqa türlü sesini. İskajayt. Elbet. Ebet. Eger de müsbet tarafları, yani gastrollerniñ müsbet tarafları aqqında aytsaq, siz aytıñız, elbette, eñ güzel bahşış bu Seyircilerniñ alğışları. Qırımdan, Qırımda, elbette ki, Haytarma ansamblini er kes seve, er bir qırımtatar qoranta. Qırımda tış olğan yerlerde, bizim vatandaşlarımız yaşağan yerlerde sizni nasıl qarşılaylar, kontsertlerden soñ nelerni aytalar? Bizim mına bu, kak bı, yubileyniy seriya kontsertlerine yol tuttıq. Allağa şükür, 80-90 protsent zallarımız tola. Bizge bu quvançlı. Artistler bek seve zalda adam çoq olsa. Bizler ne isteymiz? Şto bizim halqımız ansamblni nasıl evel zaman sevgendayın, şimdi de sevip kontsertlerimizge kelmek kerekler. Halqımız olsa, ansambl de yaşaycaq. Halq olmadımı, ansambl de bitti. Onıñ içün artistler deymiz, anav deymiz, halq. Halq podderjka etmedim, ansamblniñ ömüri qısqarar. Şimdi de azçıq qıyınca oldı. Neçün degende, ansambller bek çoq oldı. Başta aqlıñdan biz kelgende, bir saat evel adamlar tırtma-tırış beklep otura ediler, öyle ola edi. Şimdi, elbette, o tarafı azçıq, ebet, doğrusını aytqanda. Nu, halqqa köre podderjka etmek kerek. Elbette. Olarğa çalışamız, olarğa yaşaymız degende. Elbette, elbette. Ebet. Millet içün, ebet. İnşallah, bu boş sözler degil, mıtlaqa bizim vatandaşlarımız diñleycekler ve kelecekler. Ve belki de daa bir tarafı bar, şimdi mana er bir kontsertniñ öz zapisleri bar, olarnı vatandaşlarımız internet vastasınen seyir eteler. Belki bu sebepten olar kontsert olğanda üşenelerdir barmağa, e, men onı televizorden baqarım dep aytadırlar. Lâkin nasıl olsa, biz bilemiz ki, canlı diñlemek bu bir taraf. Ebet. Canlı, doğru aytasız. Televizordan seyretmek bu başqaca. Ebet, endi ayttıq, yani tamam ansamblniñ işi aqqında. Mına böyle işten başqa tış olğan yerlerde, belki de talebeleriñiz endi bar, belki de siziñ yaqınlarıñız, soy-sopları deyler, menim balanı öğret ya da köster nasıl çalmaq, böyle barmı şey, Raif ağa? Bilesiñmi, mende talebe degende, söz keldim, Turbada olmasa da, yırda bar. Oksana Ametova, o belli qız, ebet, mına men, episi de bile, bu menim talebem olğan, o adamdan, bilesizmi, zanimatsiya nasıl, bir Qol tuttım. Bir qolda tuttım, i ondan bir aveslik bar edi. Oğa mına böyle deseñ, o tuta, alıp kete edi, mına böyle. A turbadan mına sağa desem, men oca olıp çalışmayım. Men ziyade kak. Amma böyle istekliler barmı sizden tecribe almaq? Barlar, barlar, ebet, barlar. Mına yaqında da Sqalige kelip birisi babası ayta eken, aytsa Raifke, men özüm açıq pek yoqtır, niyetim yoq deyceksiñ. Yani ocalıq da degil, artist tarafından. E, ziyade mında men. Vaqtı olmay da. Ebet, vaqtı. Bizde de vaqtı, öyle bilesiz, mına şimdi yaqında da Anapağa, Krasnodarğa barıp keldik. Nasıl o yolda, ana, ebet. Seythalil ağa, sizde barmı ocalıqqa aveslik? Yoq, mende de yoqtır. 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 Artist olaraq, e, sevesiz? E. Men sizge başqaca aytırım, olarnıñ ocalığı çalmaq taraftan bar. Olarnı diñlep balalar ögrene. Ebet, ıntılalar, Mana, ondan da küçlü ocalıq yoq. Olar bütün çalğıcını cemaatqa çıqaralar, kontsert olam, televizionda olam, internette yazıp çıqaralar. Balalar diñlep ögreneler. Tatar avasına onı diñlep ögrenmek kerek. Evel zamanda diñlep ögrenip kelgenler. Nota-potalar olmağan öyle şey. Mana, babaların, qarbaların diñlep ögrenip keldik epimiz. Bizim avalar diñelgen avalar. Onı notağa da keliştiramazsın er bir şeyni. Men na sluh, sluhaç edim men. Soñ, soñ ögrendim notanı, soñ özüm ögrendim. Ne de güzel, kerçekten de sizge baqqan balaçıqlar deyler, men mına ağalar kibi de çalmağa isteyim ve kerçekten de ilham beresiñiz olarğa, bu pek güzel. Ebet, ve bilemiz ki, bugün subetten ğayrı siz bir avanı da bizge bağışlaycaqsıñız, bizim seyircilerimizge. Nasıl bir ava olacaq? Ne çalayım eken bana? Avanı çal. Aydı çalayım, sen de sımarırsıñ. Da biraz, biraz ava aqqında eşitmek isterim. Evel, evel zaman. Çala berme, maña o qolay laf etkenden, onıñ içün. Biz çoq laf etmege sevmeymiz, laf etmege. Yolumız tüşti de, onıñ içün arabalarnı çal, belki yolumız açıq olur. Endi bir qaç daqqadan soñ diñleycemiz. Sevimli bir eseriñiz barmı, Seythalil ağa, sizler? Yoq. Yoq, bizde yoq. Episi bizniñ avalarnı sevgen avalarımız episi dülber. Bilesiñiz, birinci sefer soramaylar. Nasıl seniñ sevgen avañ dey. Yoq öyle mına aqiqattan, mına bu avanı prям, mına Ferat dostumda bar. Bereler şuma-şuma dep, bar. Yoq, aqiqattan, mende öyle. Episi avalar dülber. Olar çalğandayın o avanı, men onıñ içün, olar bile daa soñ men o avanı bek sevem, onıñ içün olar bir yerde oturışuv olsalar, coşalar onı yahşı ettirip, soñ em keyfim köterile. Men de seni körip coşam, ana. Pek güzel. Endi bir qaç daqqadan soñ, evelsi aytqanımız kibi, bizim seyircilerimiz içün siziñ bahşış da yañğıracaq. Subetimizniñ soñunda bizim vatandaşlarımızğa neni tilemek isteysiñiz, belki de selâm yollamaq böyle imkânıñız bar. Keliñiz böyle nevbet-nevbetnen Ferat ağamızdan başlayıq. Buyurıñız. Cemaatımızğa baylıq, sağlıq, selâmetlik, baylıq birinci oçerit. Onıñ içün adamlarımız baylaşsa, kontsertlerge çoqça kelirler. İnşallah. Qorantalarını toplap kelgenini körmege isteymiz. Er bir kontsertimizge kelsinler, biz de olarnı quvandırayıq, keyflerini kötereyik. İnşallah. Ebet, bizniñ, ebet, ne deyim, sabırlıq, sabır kerek, sabırnıñ Tübü saralıq deyim, sabırlıq, ebet, o bek ayta edi. Soñ, ebette, Alla cümlesine, qorantalarına birinciden, ebet, er vaqıt kibi, savlıq olsun, elbette. Evlerinde sıcaqlıq, muabbetlik olsun. İnşallah. Sağ olun, Seythalil ağa. Cemaatıma Alla savlıqlarını bersin, sabırlıq bersin, uzun-uzun ömürler bersin qorantalarından beraber. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız bizge kelgeniñiz içün. Bütün Qaytarma ansamblge de büyük selâmlarnı yollaymız. İcadiy muvafaqiyetler ve elbette ki, öz adından da sizge de küçlü sağlıqlarnı tileymiz. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Ebet, biz ise yayınımıznı devam etemiz. Bizden saqın ayrılmañız. Bir qaç daqadan endi bizim Haytarma taqımımız sizler içün acayip bir avanı icra etecekler. Şimdi ise keliñiz ava araretini seyir eteyik.